Buat kalian yang pengen mechanical keyboard tapi nggak mau yang terlalu heboh-heboh banget gitu, maka kalian ada di video yang tepat. Kenapa gitu? Karena kali ini Pichel akan nge-review nih sebuah gadget ataupun peripheral yang bisa jadi gaming gear juga, tapi dalam bentuk keyboard mechanical dari sebuah brand yang namanya kayak geng motor, yaitu Red Dragon, ya kan? Penasaran seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel, dan seperti yang Pichel bilang tadi, bahwa kali ini kita akan bahas sebuah keyboard mechanical Red Dragon, yaitu dengan nama Red Dragon Dragonborn K630W Wired Mechanical Keyboard. Nanti seperti biasa, untuk kita bisa bongkar apa aja isi produknya ini, maka Pichel akan bahas nanti mulai dari packaging, isi paket penjualan, desain keyboard, bagaimana feeling pemakaian, serta fitur dari keyboardnya ini. Dan juga gimana ya, apakah layak beli atau enggak, kita akan coba lihat sama-sama aja. Jadi siapin cemilannya, betulin posisi duduknya, dan mari kita mulai videonya. Mulai dari packagingnya, maka kotak kemasannya nanti didominasi oleh warna hitam di setiap sisi yang dipadukan dengan gambar keyboard beserta dengan logo dan teks Dragonborn di sekeliling kotaknya. Sementara sisi depan terdapat gambar keyboard dengan logo Red Dragon di sisi kiri atas, yang disusul juga dengan gambar switch dari keyboard serta sederet keunggulan ataupun fitur dari keyboard ini. Lalu sisi atas nanti palingan hanya polos aja, sementara sisi bawah terdapat keterangan dimensi dari keyboardnya. Kemudian untuk sisi kiri dan kanannya terdapat hal yang sama, yaitu teks Dragonborn Wired 61 Key Mechanical Keyboard. Terakhir, di sisi belakang kembali ditampakkan gambar keyboard lengkap dengan spesifikasi, serta fitur dan barcode dari keyboardnya ini. Nah, setelah kita bahas luar kotaknya, kita lanjut aja ke bagian isi paket penjualan, di mana kita akan langsung mendapatkan unit keyboard yang dibungkus foam putih sebagai pelindung, lalu sebuah kabel USB Type-A kepada USB Type-C sepanjang 1,5 meter, sebuah keycap puller, sebuah switch puller, 4 buah switch replacement, serta buku manual dan juga kartu garansi. Selebihnya nggak ada apa-apa lagi dalam paket penjualannya. Nah, pada bagian desain, keyboard ini nanti memiliki desain yang compact dengan varian warna yang tersedia, yaitu warna putih dan juga warna hitam. Sementara untuk yang kita review kali ini, Pichel milih warna yang putih agar biar kelihatan lebih cerah gitu keyboardnya. Dan sementara secara penampakan keyboard ini memang terlihat agak lebih kecil, yang memang disebabkan oleh karena keyboard ini hanya memiliki 61 tombol dalam bentuk 60% dari ukuran full keyboard yang full size. Jadi nggak ditemukan tuh beberapa tombol-tombol seperti number pad pada sisi kanan maupun tombol function di keyboard ini. Untuk tombol-tombol yang absen pada keyboard ini nanti terdapat fungsi integrasi pada tombol-tombol yang ada. Sebagai contoh ya, untuk tombol function ataupun FN yang kayak FN1 sampai FN12, nanti ini terintegrasi pada tombol-tombol yang ada di bagian paling atas. Jadi nantinya untuk mengakses beberapa shortcut, kita perlu menekan tombol FN terlebih dahulu. Dan karena bodinya ini tergolong compact ya, maka ukurannya pun jelas lah, pasti jauh lebih kecil. Yaitu di 29,1 dikali 10,1 cm dengan tinggi 3,6 cm dan bobot 569 gram. Keyboardnya nanti dibuat dengan bahan plastik ABS keras di keseluruhan dari bodinya, sehingga menyebabkan keyboard ini memang nggak terlalu berat banget gitu. Meskipun begitu, tetap aja bodi pada keyboard ini masih terasa kopong, terutama di bagian belakangnya. Jadi agak riskan nih menurut Pichel. Lebih lanjut untuk sekeliling bodi keyboard, maka pada sisi atas hanya terdapat deretan keycaps berwarna putih seperti keyboard pada umumnya. Nggak ada yang terlalu menarik sih di sini, terutama di bagian atasnya. Palingan nanti sebagai pemanis hanya ada single light yang menghiasi seluruh keycapsnya, jadi agak kurang heboh gitu kelihatannya. Tapi ujung-ujungnya buat kita yang nggak terlalu suka yang heboh-heboh ataupun yang glamor, maka keyboard ini sudah pas banget sih menurut Pichel. Terlepas dari tampilan yang simple, namun untuk soal kualitas keycaps, maka keyboard ini sudah menggunakan PBT double injection dengan ketebalan material sebesar 0,9 mm. Sehingga tombol-tombol pada keyboard ini harusnya jauh lebih awet, serta nggak mudah luntur tuh, ataupun kita rusak untuk pemakaian dalam jangka waktu yang lama. Ya, jadi keyboard ini udah siap banget diandalin buat sebagai peripheral andalan teman-teman sekalian, terutama yang mungkin suka makan gorengan sore-sore, terus nggak mau lap tangannya ya kan, sambil main balik lagi gitu ya. Nanti makan gorengan berminyak ya, tombolnya pada luntur. Nah, tapi tenang aja, ada PBT. Oke. Kemudian untuk di bagian kiri dan kanan dari keyboard ini nanti polos aja. Palingan aja ada sebuah port USB Type-C dan juga lampu indikator di sebelah dari kiri keyboardnya. Begitupun juga yang terjadi pada sisi atas dan bawah, di mana hanya terdapat emblem Red Dragon di tiap masing-masing dari sisinya. Sementara bagian bawah keyboard di sini hanya terdapat 2 pad karet yang berfungsi menjaga keyboard agar nggak licin nih saat kita letakkan. Serta nggak lupa juga ada 2 buah height adjuster dengan ketinggian 1 level di bagian kiri dan bagian kanan. Ya ujung-ujungnya ini akan membantu ya untuk menambah keergonomisan pada saat teman-teman gunakan.
Setelah kita ngomongin soal desain, maka kita masuk ke poin intinya, yaitu jelas fiturnya. Keyboard ini by default sudah menggunakan switch Otemu Brown, di mana untuk pilihan switch, ya sayangnya memang hanya terdapat switch yang brown doang. Ya bisa jadi mungkin buat teman-teman yang suka berisik, ya kayaknya kurang pas ya. Tapi kalau teman-teman mau yang varian lebih banyak, ya teman-teman harusnya bisa ambil yang Red Dragon Dragonborn K630W RGB Gaming Keyboard. Karena di sana banyak tuh pilihan warna untuk switch-nya. Bukan pilihan warna juga ya, tapi switch-nya juga. Switch Otemu Blue, Red, dan juga yang Brown. Nah, balik lagi ke produknya ini, maka untuk durabilitasnya sendiri, maka Switch Otemu ini diklaim mampu bertahan hingga 50 juta klik yang harusnya mampu dipakai dalam jangka waktu yang panjang. Ya, Pichel nggak sempat ngetes karena kita tidak punya kesempatan untuk mencet itu sampai 50 juta kali, teman-teman. Dan secara feeling pemakaiannya pun, tombol ini terasa clicky dan punya sensasi klik yang mantap. Dan kalau ditanya berisik atau enggak, ya memang tombolnya tergolong ya masih, ya juga mekanikal ya, masih ada berisik-berisiknya. Tapi karena ini yang brown, maka ini kliknya tuh enak gitu. Berisiknya pun juga sebenarnya nggak ganggu banget. Pichel tuh paling suka memang yang switch yang brown begini. Jadi balik lagi, walaupun memang masih tergolong berisik, tapi Pichel lebih suka dengan feedback yang switch coklat begini. Jadi teman-teman mungkin lebih suka yang red ataupun yang blue, ya itu kembali lagi ya. Ada beberapa tim Pichel juga yang lebih suka yang biru ya, biar kayak ya udah, daripada penasaran, berikutnya adalah contoh suara yang dihasilkan dari switch di keyboardnya. Check this out. Nah, terlepas switch yang udah pakai yang Otemu ya, bukan yang kaleng-kaleng, tetap aja nggak afdol rasanya kalau keyboard gaming itu nggak pakai LED light yang menyinari akan keycaps-nya. Namun sayangnya keyboard ini hanya menggunakan single light dan tidak bisa diatur tingkat kecerahannya. Ditambah lagi untuk LED-nya tersedia hanya warna pink aja. Jadi mungkin buat sebagian cowok mungkin akan takut dipertanyakan, ya kan, kejantanannya, ya kan. Tapi terserah lagi, kembali kepada teman-teman sekalian. Dan mungkin buat kita yang mau beliin ke pacar, ya kayaknya cocok nih ya buat ini babe buat kamu kerja. Nah ini keyboardnya gitu ya. Nice. Dan balik lagi kalau buat teman-teman yang mungkin mau varian LED lebih banyak, ya mau nggak mau beli yang model Dragonborn K630W RGB Gaming. Yang tadi Pichel bilang, gimana dia punya pilihan warna LED dan juga animasi yang bikin lebih heboh. Tapi buat kita yang para cewek-cewek yang lagi nonton pengen mechanical keyboard yang unyu-unyu, tampilan kalem, nah ini memang sepertinya cocok buat kalian ya. Walaupun begitu, yang menjadi concern Pichel sebenarnya adalah soal switch-nya. Karena beberapa kali Pichel pakai, itu tuh masih terregister akan double click. Jadi ini kayak masih belum anti-ghosting ya. Jadi belum anti-hantu nih ya. Jadi berapa kali kalau kita pencet tuh nanti kayak atau misalnya www gitu. 2 kali gitu ya. Jadi kalau kita cepet tuh kadang-kadang suka sebel sendiri ya. Karena belum ada anti-ghostingannya. Sementara kalau teman-teman tanya soal software pendukung, sayangnya keyboard ini pun juga belum dilengkapi dengan software apapun. Jadi untuk pengaturan tambahan kayak makro ataupun preset tombol-tombol gitu nggak ada sama sekali di keyboardnya ini. Agak disayangkan sih, ya kan? Karena nggak ada aplikasi begini tuh jadi kayak setengah mateng gitu. Dan juga sekali catatan yang mungkin Pichel lihat pada waktu kita pemakaian, walaupun keyboard ini katanya diklaim sudah anti-ghosting, tapi dalam pemakaian kita, terutama dalam kita ngetik cepat ataupun dalam kita yang mungkin suka pakai buat kerja gitu ya, maka Pichel menemukan beberapa kali kita masih double register. Jadi beberapa key-nya itu kayak double gitu ya, walaupun dia udah klaim anti ghosting. Jadi kenapa ya ini ya? Mungkin ghostingnya kurang kali ini, jampi-jampinya. To be honest, kalau teman-teman tanya secara kelengkapan fitur ataupun juga kondisi internalnya ya, Pichel ngerasa keyboard yang Pichel bahas kali ini tuh memang tergolong kayak seadanya. Terutama kalau kita bandingin sama tadi yang Red Dragon K630W. Tapi meskipun nggak ada software tambahan, ya ini juga kembali lagi kepada teman-teman sekalian sih. Ya buat kita yang mungkin cuma buat main game, harusnya mungkin nggak terlalu masalah. Tapi buat kita yang pakai buat kerja, buat ngetik, please put attention. Jangan sampai nanti kita beli double-double, kita ngetik dimarahin bos. Overall, menurut pribadi Pichel, keyboard Red Dragon Dragonborn K630W Wired Mechanical Keyboard merupakan sebuah keyboard mechanical entry level yang cocok banget buat kita yang nggak terlalu concern pada fitur-fitur yang terlalu fancy-fancy dan juga nggak terlalu concern soal RGB-RGB-an. Walaupun dari segi fitur memang ini pas-pasan, namun keyboard ini sudah menggunakan switch Otemu Brown yang secara durability punya durabilitas jangka lama ataupun jangka panjang, dan juga dia punya keheningan yang mungkin masih acceptable lah buat kuping kita. Di balik itu Pichel ngeliat bahwa keyboard ini nggak ada yang terlalu spesial.
punya identitas yang kayaknya more or less sama-sama aja ya. Apalagi di industri keyboard yang semakin membludak kayak gini, itu kayaknya keyboard ini agak kurang bisa menonjol lah gitu. Sementara untuk soal harganya sendiri, maka keyboard ini dibanderol di harga 400 ribuan di online shop kesayangan teman-teman sekalian. Ya melihat harga yang ditawarkan dan juga dibandingkan dengan fitur, memang ini bukan yang terbaik di kelasnya. Tapi buat kalian yang mungkin nggak terlalu masalah dan juga nggak terlalu mengedepankan fungsi keyboard, cuma kayak bisa jadi ya, mungkin yang kalian melihat cuma, oh ini bagus nih, lucu, ada ping-pingnya, saya suka, ya udah ini silakan. Tapi buat kita yang nyari fitur, kayaknya antara fitur tuh price-nya tuh kayak nggak make sense gitu. Harganya masih kemahalan menurut Pichel. Maka keyboard ini ujung-ujungnya buat Pichel pakai cuma buat pakai main game, sekali-sekali doang ngetik-ngetik ataupun browsing, ataupun juga buat pekerjaan kantor tapi yang nggak seriusan. Dan nanti kalau mungkin ada teman-teman yang berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, jangan lupa untuk cek di deskripsi di bawah ini. Serta jangan lupa untuk playlist review ini, plus kunjungi sosial media Pichel Techno dan Pichel Media Group, seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, dan juga website kita, yaitu pichelmediagroup.com. Teman-teman jangan lupa juga bisa kunjungi YouTube channel kita yang lain di bawah Pichel Media Group, seperti Pichel Main Game, di mana Pichel baru bahas game konsol yang rumahan, ya 300 ribuan, make sense, mantep banget. Dan juga PMG Fams yang bahas vlog aktivitas Pichel dan keluarga. Pichel belum sempat jalan-jalan lagi, jadi vlognya tidak terlalu banyak ya kan. Serta Pichel Toys Time yang bahas soal mainan. Jangan lupa teman-teman pada subscribe semua. Oke? Jangan lupa guys. Jadi itu dia video kali ini. Thank you guys for watching. I'll see you in the next video. Bye-bye! Itu yang kalian mau kan? Pinky. Mana Pinky kita?